Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Damaduri AMH. Ya. Peserta Latsar tahun 2022 angkatan 9, Pak. Di sini saya memberikan edukasi tentang etika batuk yang benar. Ya. Bapak kan batuk. Ya. Sudah lama batuk, Pak? Ya. Dulu udah pernah. Apa itu udah pernah sembuh? Setelah sembuh kamu lagi. Nah ini ada lagi. Kalau Bapak batuk, di rumah pakai masker enggak? Enggak. Enggak ya? Kalau di rumah Bapak batuk, ada nggak nutup mulut? Ya. Nutup mulut enggak Bapak kalau pas saat batuk? Enggak. Enggak ya? Enggak. Enggak ya. Terus enggak juga pakai tisu kalau pas batuk? Enggak. Enggak. Lepas saja gitu? Iya. Jadi pakai maskernya dituning di sini aja? Iya. Oh gitu. Kalau setelah batuk ada nggak Bapak cuci tangan? Kalau batuk enggak cuci tangan. Cuci tangan. Jadi uang gitu aja ya? Iya. Pak, etika batuk itu yang benar. Iya. Tutup hidung dan mulut Anda dengan tisu saat batuk. Yang pertama, Iya. atau tutup hidung dan mulut Anda dengan baju bagian dalam. Ini ya, ya. Iya. Atau kalau bisa gunakan masker, Iya. ya, sebaiknya gunakan masker. Kalau Bapak menggunakan tisu, kita Bapak gunakan tisu untuk hidung mulut, buang ke tong sampah. Iya. Kan itu. Iya. Setelah itu cuci tangan Bapak dengan air mengalir, pakai sabun, ya, gitu ya. Itu ketika yang batuk yang benar. Iya. Mulai dari sekarang, harapan kami, kan batuk benar. Iya. Memang udah selama 6 bulan, Ya. kan?